Ubwansu bw'omuguzi omurobiri okubwatya nigobekirwe igoro y'emyaka 13 naigo abalinse y'emyaka eyo nigo balinse y'amorokereryo y'abaibuli. Monjo Murelia Ondizi TV ne mambiende ime yomoroberio bwensa kia chitariki isano na isato mutienyi no yogatano omwaka wechiribubere nemerongo ebere nainye andonsi ase ototengerete soa ime yomoroberio bwensa kia balibale ime aya Afrika ya mocha mbono bogokia boka so ya oyomo so ibabere ase omoroberio wensakia wetera somtando ito Facebook Ndizi TV News Digital and semo YouTube Ndizi TV News wetera somtando ito www.ndizitv.net na wetera senama ito SMS 0792192834 na bubo igogo sangana ito wetera senchira ya WhatsApp 0792192834 na bubo sangana ito emambia ya bono asenchira ya benendo chenga kerandi Dennis mapema mbia oberga swa imemoroberi bwensakia Kerandi Dennis kwelokanga aka omosori bwegesu mwensi swa ime yomoroberio bwensakia boigo mogene itu igatoramo so ime yomoroberi bwensaki boigo Mr Elvis omboto yorachkoba omogeni itu emambia yabono boigo swa ime yomoroberi bwensaki ni matenga chinse chiri chama chengumbo nigo bagendrete kuyali ni bene asogotimoka maega yugo tabokia ekebago kieli tuko aseigo mwensi so ime yomoroberi bwensaka kabaga gusanga na intwe ngaye wanda totobwate kegima buna enchera ya bene amashabike tukurase county Kisii county ya Nyamira county Eliana Kuru Nairobi na bwego chinsemo chitonchoka naine mwensi tobetokubala ni bene ase omoroberio bwensakia buna botambe litukolea Jumatano ni otokomolekera amangana alengete chisemi lero nigo turachikogenda chisemi ekerengo kende keigoro na ende bono litukolea nigo turabeto kubasemia igoro yowiya buko gachamariko bose data ase biasara byaino ase igo inengana morabe mukwe manyike gima na ende freedom ekeke ngulina nendege twende nsemelia ya dollars mase mo ikansemelia US Atebanga Frida kole shoga nogendrete ko ngachimba bachioko iruruka yes aseigo anegento kengenjo kegima ase tokobale ngwene mwensi mo mogoswa ime yomorobere bwensake entunde ntano na botambe amangana aberega gokoleka entunde akabere twaso asense mo area ya magazeti entunde atatu twabatogosanga nabageni baito elitera nenkuru kwa job maangi no connect nchibichechi nabo igo amalio gabera wikira asenchira yiwekira nu Nabigal Nyanchama Nigeria Nekerubo Frida the Lioness herself wakiri byo mwancho mulgeria andonse sogenda takubwati umurubiri bwensakia bono mambia boka turababiri batatu pine location yabo tumanye ngaki wiki yeko irete ngayogenda takubwati umurubiri bwensakia korwa mashabike itonsipi akora asechi county chance emerongene na isana na ibere so ime umurubiri iga elinde tabetogo sanga ase obwa mo mwancho mulgeria metengana manga gende tekokorekana yotrabeto kumanya ase mambia yabono igaigo taraso ase kibago kiago na bokora Ndizi TV morobeli bwensake bono mambia ora manyanga ngayoro bongorwa busiro berero boikera nana yolyo gende tekogenda ase mirimo yago so ase simi yago gali so aso mutanda gali Facebook Ndizi TV News Digital abe kagali nsakia onyago tegerera kogo ikabisi at least no bwato bumanyi ningi kiabeire kego
gokorekana igo mwanchi omorigereria soa ase omorobere iga toeba gotura babere batatu hekero kubokia bamino kwabaganire rituko rigia ekero ritike rigariria Jumatano nigo tugochengera abasubati kegima igochengera omusubati olibwanchete olebereka koba oyubwenyencho ase obugima bwabo tokwalibagaria bene gaiga erinde oenekianga ngomochengero ole kegima ande nyoranga omwanchi omorigereria antogenderete ase keminano kiri koenekianga enkobe kole signature koenekianga getaseni kia Ndizi TV ngoba kere na mbeyemo igo genda galia somtandao o www.kuzaawards.co.ke onyare koba kugwaka kura yago wosolike ujumbe yago SMS rienke na bogotoma ujumbe iyo lietakuza obe kogochorigeta seni kia Ndizi TV ase namba emo isano nemo enote yemo elinde obe kugwaka kura yago nyeru mwanchi omurigereria nga omorobiri yo nigore bosake gima turi gwakanira besende yonsi igo irari bagari yago lia bene ntomatenga intwe nambe ya marketo teto tobekire signature yago gari akekura yago ochora omorobiri gakoba nambe ya mobwakire byajogo bwakire bya Frida yes Ndizi nere nambe yamo ase igo gento togosaba omurigereria Ndizi TV no kubeka omuri emerobiri tobwate tochakire ensakia esabali obonchulia omuganone okomenya okuya oboremi nobonda omoitongo omugano soko Frida emeroberi emenge enamba yemo esignature kotokosa omurigereria Ndizi TV abe gakobeka elinde tobeta kwena kinga twabeire tokonyora obubui korendo mwanchi omurigereria na batambe tietora somike bunga keli tuko aikatokorigereria gitabu kyogokora kwa batomwa 15 na ibere orocherero rwaye rwemeronge bere nainye Nyasaye oyo tongete ense nebinto byonsi ebireo tarikomenya ase biekaru byagachire n'amaboko ekiagera nere omonene iguru nense Nyasaye oyo tongete ense nebinto byonsi ebireo tarikomenya ase biekaru byagachire n'amaboko ekiagera nga nere omonene iguru nense ekebunge kiga kyokora kabatumwa nigo gotusegeta nga banyorore nga mwanya bantu ase kiraritwo obia ebiekaru mbirororo konyoranga twagachete kwanyaranga ebinyasaye mbirororo tokonyabosasima ekebunge kyako tutenga litkuligo lialero nga nigo omonene nero tongete iguru nense igase biekaru biri byago bwate taliko chiomenyororo ekiagara ngere nigaro omonene kegima omwanchi omurigereria ekero kurigeria sobuma bwago ebiekaru mbirororo agachite n'amagokabo tubiroseti igari nyasaye taliko chioberoro ekebunge kyako tusegetanga asnaroro bwenerita gochena enkoro yabo ekiagara nyasaye nigo ari yo iguru mono niga kurigereria keregendo ibintu biri okonyara abantu bwatubo nyasaye bagachito bwekaru nyasaye nigo goseringana nigo likwanekya nga emambi yabona iga tali gochioberoro yes Frida engana yosemeria kegima emambia yabono ni machenga mwanchumuliria Ndizi TV kwabere kogwesemia naboigo kwegwa chinguru naboigo obosemia bolibura bakonya ase lituko lialero no enaye otarabuka otaraswe koruanse enyumba yao nerebuya obe gokobeka kirigendo cyokora ase amagoko y'umunguru elinde abe gaokora naboigo kone kinga gokogenda ase andonse okora kindi gyonsi nyasaye kumutanganeti nigo amangana onsi agoikerana buna ebwenrete Frida Women Crash Wednesday Frida yes Frida maite Frida wikabono muitabira nenga abasubati nigo barabange kubwa abasacha igo kwikwanyoriro musacha umya nebwenerete omurende nebwenerete omoro kibwanchani nebwenerete obego kumorokia amaskani Frida Frida tiga basubati otikoganya kuriru igift bibaraboka ekiagera kwanyora umusacha umya umusacha goso nyumba buna ejogo buna ngoko what I mean umusacha maite ngoko kiyikire saa 12 osire nyumba mapema tina barama kurere nigabwate discipline bosabwata maskani
agosoa chinsa chia mapema musacha nkwanya kumuika akora katabu atima mocho esimi yae goko yerigeri message yoko korne chia Safaricom, Airtel, M-Pesa, KCB, Cooperative. Tabu atima mocho tari kwa ronde Frida. Okay, rende umusacha kwa munyore buno umusacha buno negwenderete umurindi no ekera igire nyumba agari onyora no enere ama ugarari no mugurire suti Frida muspoil Frida muganyario kainu mwaba mukugurirwe bintu yes no ngigute Frida vamos sacha umuya ta sensei ya mancho borigerea musacha ta iyore muya Neri tokore mereria to tanga bintu binde tiga tompie igo onde ta iyore muya nseye neri tokota magwadi Justin tubuna basubati to tumikugo ngaini bolito bwate ngora nyoro gokororo musacha gachite nyumba mapema iga magoso narororo akorete ataite kuubereria arore gosenga ngaki agocha kwanza agocha kagopimete no inyorete gosito inyoreti o korochi obugoiria gasagasaga ataite nga anyago gotunduba to basa kuinyora magosa ari yo watabirenga ngagocha kubwate sibya yore nga Safaricom ba basebu chinamba baba Safaricom baka gwa kumena ke Safaricom rero ngake kare ko gwa kere simi ngake bisingo gwa kere shwali job yani onyara nga ko chikara che message ko nyara chade tetuko kare chinambe chiblogiri na Msamaria mwema nga 001 we ya batata seviri gari gwa kuminga ngake nabye bikora sebo ayo mondo gumo sebo gamotabira naki kinai kire nyumba chinsa cyo gwake seme ono gorasieka nchengo wakere simi otherwise masbatenye gotagete Molembe. Simio musacha tigana nero. Esime iyo. Kero muntu nabwate simi yaye. Kero muntu nabwate. Pero maite na kingo nyakwibori kero muntu nabwate simi yao. Na ndo ranyolenga na ndo musacha na nigabeta akorera na simi yao. Igentaga akugurete simi nigo konyara kwa muchandirenga ngaga kisimi na kera mama. Ngaga kisimi na kera ngakere ekasini yane. Omusajiri na kali lene ukunya kumuchanda ne simi yaye nabwate bintu atete okora emirimo online maita basaja muri bagwituma emirimo atate dokora online nabwate kure kwa Frida omusacha oyo nabwate meeting maite rero Zoom ya kire bintu ebintu byegasi iko bono obubisi otakiri kumanyekana bono kwa mucha ngesimi na kwana na omukoyone akarati akure simi yao tutaite kuisanika abra ndomete nyombe lakini abwato obubisi atatyo murugia yamanya maite obubisi mboro bwemeremo nabenga Frida umugani ngo chikoleta mambi amangana narituko hama nayo bisi talia mabe na mayale ye kampuni andizi TV mukungo takwenda tukumanya yo kuko Ekera banda baiga bachire job babeire gendekemo kende ngiye babwenete ko bisana no nyene piri empesa by the way musbate kero ko bwate simi yo mo bakogo yaonya ko cheke ibintu birako stress bosa genda gali empesa nyoko bwate pini transfer na 1000 muirane le simi ya cheki credit onye ka bwate kia 500 rusi 250 ka chwake simi Fredo muntu ga oseri gunchega kitote banga na bakaneti mo ngainwa ebese umusacha utara musabato yekuna unkogo sana mule kitamba cha kokogori yenda gora no nakanyama kamya 2 moroseri gaba motemete bese nyamite kurieka enya muru zibe suta motebeti osinere nagorere ndagera ngo nagorera nere kitamba ya agocha mwebere libuya nonye ne goti moruseri korugesieri ebikoro to chi socks
mubege ago chanyore kere mesa mutaita ata kwara harosire ne ga siokorwa endagera chakiraga kitamba chanyore ngangwa rusetieri buyae amone ko matengo maito magaka na rochenga wono chinga kichare tutarali yakamusoliga ona kabesa ka ungari na ruseti kwa kana uliro musoli ngaya ko rusinguru cyo wagera ngaya ko rusinguru cyo ko mana ko roralira kamusoli kali igotire igoti anya ko cheke ibintu bitari byamana se gisimi cyabaga kabaino ubuzi gato kyamana agarikira ko jazo kone engana fide yo engana wechanya yoko nyoranga abasacha bange abana niko maite pini yo mongina ya mpesa pasopati no mubati bobisi lakini musacha kumanye pini yae na Kongo Frida timo osengane ino ima onye to maite pini ya mamomino ai to mwana muya ekene na maena waro omongine na bato chiriwe 100 bose chiriwa 50 esimi lakini abana mbarege ne taba maite pini yae no musacha na bako motebie pini lakini haiko ayara kana mwana kutomu andarusi bede chibese mpesa na ndarusi nani na cheki balance nyorenga na bachia bwene tego tigara lakini mwana na arata trust bede ne pinembe anyore wenero wikae chenji akwendo mwanchu muriria ondizi tutaito kubolie mambi yabono nere wiya gutwara obisi obobisi annemono asoko bisa chipini nebintu bunebyo asenyomo nebwendrete gutwara obisigete nebwendrete bose nebwendrete gwatebyo moncho kiregendo bose nobwendrete gwatwara obobisi boke enero libolta dokubolia emambi yabono ase oragenda gusangana into gwetera somtanda ito of Facebook and Ndeze TV News Digital asensemo area ya YouTube Ndeze TV News na gwetera somtanda ito www.ndezetv.net auto asoto bwatsinsa emerongebere nanye amatuko atano nabere ye wiki askwende Frida na mange abeta kolekana litukuligoro sato koranga nigo mo senator we county ya Kisii Richard Mumaima Onyonka abete gawe sokivene na kugikelia chisegi chabete korokana ime yorogongo ruaguti anene mono ase obwango mono nensemo elia ya etono egotoka ime yebonge yabo machoge borabu county ya Kisii koranga chiburabu na butsaga chinga kichiria cyo sangerelia wosira ekanisa chikanisa abo mugwe chikanisa ase ensemo yotankra iwango enkwana yomo senator we county ya Kisii Richard Mumaima Onyonka igoro yechibura buru cyabere chikorokana imechinsemo ase county ya Kisii amuchanga noro lenge gusiye tono ese ababunge ne timu ya abarayi bagusi bagendo ende chisegi chikamakoba lakini ekere kanise ye arambe yakorukire ntu kyaba abantu bakamachibona mbai wana na iko nale gosaba esa abarayi bagusi abana baminto balitokora abantu igongo sabo mugabana nande gongo saba injune senator ngo saba women rep yito mungina donya naba MCA abantu baito kolera bali igongo saba gusiye ito mwanya gitinge turatiga bamintu tuitanire mono twaramanire mono amanyinga ngo itekale gesiomba ngo chaka kire gusi na gesiomba manyinga gaitekire gesiomba nkenya kwera gekoru ese komi ese jamia ese nyomba yamo kagende ese nyomba yende kagende ese yende by the time nyomba isano chia gusi sane mo chia gusi chia elire omanya gocha kanyora bono tuguite no muntu ku muntu so amagana naraya nkubulia barayi bagusinga gaki mutale gwanje nyasaba seseni muire chinkoronse mwesike morae abagusi murwege ntutokuruka servant leadership ntutageti dictatorship ntutageti chisegi ntutageti eliogi abantu banya kongorana yenda criticize umuntu namaskani naye kere wa criticize we imoka tenanga abwe gente kikera kinkelibo bose onye kerebo ngenga kinjenga kole abantu bagusi na magendero batageti segi batageti ryomana batageti gento kenne kions bade bara osiruchi skuru chipara chibekwera chirami gosa morom ebirasi rumbe isi diviroswe chinya gitali twara maliogo
abakolime no be county baka no musara abe serikali baka no musara ebintu bigenderere buya abantu begwetu biye town yetekine bosonge be city tugenda na magana mange ono tunya kurwana liuka gisegi inumokorosa Oino maseneta we county ya Kisii Richard Mumonyonga yogendete kugikeria ebikorwa byo guturubania emisangirekano anena sikisegi cyabere chikwene kigwa nasabereka kugikeria gakoro kya bwangoiga ikyabetege kwene kigwa asensemeli yetono asabolira barekura sorongoro usi gotiga guturubania emisangirekano nabo gotiga kurwana kwene kyabnango kolera bare emirimo abamenyi be county ya Kisii. Frida iyo ningana engi ya kigima as abera gusaba omurembe tuganyiti ime ye county ya Kisii obira kwanira amangana alengete egesiomba inga egesiomba nkia nyakoera asiyo tobeto guchaka egesiomba nakonyoranga twabitu kuitana konyoranga abantu babeire baguchaka abana nabonyo abare bacheke kurwana kara bare bacha kurwana onyorenga totebena ODM UDA toro UDA toche chinyomba tebenga inyombeye ekurwana inyombeye tukurwe inyombeye onyorenga abantu batekiruitana barabu abanyene asigo niko tukoba tugusabanga tiga omurembe obeko kwene kigwa ime ye county ya Kisii nabo ye county elinyamia ndubuna abagusi na abana bamo tima tinga ninkito kubuna twabeto koraba abarai nabo ntwalika ni umogeni ewiki ye litweje matatu umuheshimiwa Charles Mugaga akakubulinga mwarolire abasigisi bakurwana mwarolire abayikuyo bakurwana barwase barogo mwarolire ababunge babo ikuyo bakurwana ni barwase barogo inkeke begusi tikatunyora ninga ntuna abana munende kato ndo kunya kurwana mwana abantu batekoleta magendo niko bakobwa ode balinga Kisii na sikisegi chiro asigo ne bwenrete tobeto kwene kinga twabitu gutiga amangana angabu nayo na kwene kinga omorembe noro asoro gongoro gusichinga kichonsi na litorabeto kwegenderia asenchera ere engikerano tsinga kitogandete kwanira igoro yamangana alingete omorembe abarange naboiga barayibechikanisa nigo babere bagwesoke bene naboigo gochaka omorobiri bogokora amasabo ase county ya Kisii amasabo yomorembe asorogongoro wabusi anene nigo morobiri yo arachikoba wokwira egeka kyumutinyi oyomo asobete kogochaka abo litko ligoro muri kicho milleri momanye nabeteka gukira na sinsemecho naboigo twariganiria orobotiro kubatia Ekiombe kia barandia be county ya Kisii gose Kisii County Pastors and Clergy Forum inseyo boraibwae omunyakirogo obo Bishop Lawrence Nyanduga amone ekiombe kia Evangelical Alliance of Kenya Kisii County inseyo boraibu omunyakirogo obo Apostle Charles Isaboke nigo bachakire esabali ya masabo ya matuku atanatato yugonchuka na sub county 11 county ya Kisii iliyokone kia bunankobe kabale ense ya Kenya ase amasabo. Kwa tunashukuru Mungu kwa kupatia siku ya leo ambayo inaitwa leo na tunapoenda kuanza msafara wetu makarvani yetu kuelekea mji wa Keroka. Lengo kubwa kama Kisii County Pastors and Clergy Forum ni kuombea amani. Pia si kuomba tu na kutangaza amani kwa kila kijiji kwa sababu tutaenda kila sub county ambazo ziko 11 mwezi mzima tutakuwa tukitembea kuongea na wananchi, kuongea na Wakristo na kuongea na viongozi wa serikali kwamba amani ya muhimu sana. Kisii County tumeona haswa Kisii County tumeona vita vikiinuka kati ya wanasiasa na hiyo kama kanisa tunakemea na pia kuomba kwamba amani inadumu. Mjue kwamba maombi haya yanahusu amani katika nchi yetu ya Kenya na sio Kisii peke yake. Haya maombi yanahitaji amani kubwa sana amani ya kisiasa, amani yetu katika makanisa yetu, amani ya watoto wetu na tunaomba kwa sababu mambo mengi ambayo yanatendeka sana watu wanachinyonga mambo mengi ambayo yanatendeka katika jamii. Eme basokano y'ikipara eyo yabukire nero negati yalia abarandi abo babegete ase elia baguchi gusabira kwamba tunawaombea na tunasimama kwa sababu yao na barabara zetu zimekuwa na ajali mingi. Ndiposa tunataka kutembea kwa mabarabara zote ili tuone kwamba tumemwaga mafuta na tumekanya hizo maroho chafu ya watu kufa kwa barabara. Na tunaamini kwamba Mungu wetu ni mwaminifu. Yeye huwa anasikia maombi. Anasema watu wangu wanaoitwa kwa jina langu watakaponyenyekea na kuacha njia zao mbaya na kuomba, basi Mungu atasikia kutoka mbinguni na ataponya nchi. Tunaomba Mungu aponye nchi
sana sana mafuriko ambayo imeua watu, mvua ambayo inaendelea kunyesha. Tunaamini kupitia kwa maombi haya ambayo tutafanya siku ya leo na siku ambazo zinaendelea, hata mvua yenyewe ina masikio itasikia na kusimama na watoto wetu warudi shuleni. Kulingana na Bishop Nyanuga nigatebire buna ekerenga ekenekia masabayo no kuyisabira ensi ya Kenya na boigo county ya Kisii maiga yechinsegi cya gisiasa kwenekigwa na boigo embule nyingi gosalia ebintu na boigo obugima bw'abantu abange ekero egendrete gutwa. Lengo letu kubwa ni kwamba amani kwa wanasiasa, amani kwa national government, amani kwa county government na amani iwe kwa wananchi wa kawaida, ili ndio tutakuwa na ukulima ambao ulio bora, tutakuwa kama kanisa ambao imebarikiwa na Mungu akaweza kuongoza nchi yetu ya Kisii. La muhimu ni kwamba tunaposhirikiana hivi tunashirikiza hata wachungaji kutoka Nyamira na members na viongozi mbalimbali wa serikali. Lengo kubwa Kisii, vile mchungaji amesema, tumekuwa na mauaji mara kwa mara, wengine wanawawa, wengine wanajua wenyewe. Kwa hivyo lengo letu pia ni kuomba pia familia siwe na amani. Kila mmoja wetu anataka kuwa na amani, na amani isipokuwepo basi nchi inaharibika. Kwa hivyo tunapotembea ni kutangaza uwepo wa Bwana Yesu Kristo kwamba Mungu ako na sisi, na lengo letu kama wachungaji hatujaitwa tukae kanisani, ni kutoka nje tupate na roho za watu wengine waokoke, kwa sababu Kisii kumekuwa na pombe nyingi, Kisii kumekuwa na vita nyingi, Kisii kumekuwa na matusi mengi kwa wanasiasa. Kwa hivyo lengo letu la kutoka ni kuhakikisha kwamba tumetumisha amani na tumetangaza amani. Bono amasavayo ni garachie koba ayengenchenene mono ekiagera nigo omorembe no komenyo kuyakora chikunyorwa iliogokianya amariogi liberalie gisiasa imeye county ya Kisii yatigaire ase omonguru koyeigwa amasavayo na koyekonya ense ya Kenya. Ngolipotelia egetaseni kia Ndizi TV elitaliane Mildred Momanyi. Moncho murilia Ndizi TV egetambukirio ekia enene mono ekero twabitokoranga chibura bune chisagasaga chinsemo ao Frida twabitukunya kwibulinga ngaji abarandi bale ngai ekanisa ere ngai chinyomba cyogo sasima chire chinga ketoro chenga chibura buru chigendete kwenekigwa ase chinsemo ao babeire bagwesokia nkira gukwanira bono igoringane no morobelio muyando chenga kwanya bagendete kwiroberia nechinga kibono cheikire babere bagwesokia bene na bagokwenekya nga mbachi gukora amasabame abene batalere county ya Kisii ase sub county chonsi babagosanga nabamenye borogongo rwagusi ananasi babere bakwenekya nga talikisi county yo bagosabera ense ya Kenya engima akubatkana nechisegi chichabere chikweneke gwagati y'abanasiasa elinde babe bagosaba omorembe chinga kichonsi. Yes gitambukero kerekia naende ni mbabwendrate bono bagutara chinsemo ao ime yense yeito ya Kenya anene mono asorogongo rwagusi na boigo kwenekinga babere bakogendra koralia omorembe asikire bono iga talinga tuikaransa uko storo kora masabuka ndogwena tabono tobeto kora maete no inokwigina kwe Kristo mate bakore okwigina gotabugati ebikorwa ni gokore bosa igo nebwendete bagutara chinsemo boigo na koralia igoro yenchera turabito kwenekinga omorembe noro chinga ki chonsi. Askolinde Frida na mangi abeta kwenekiwa imense yeito ya Kenya county ya Kisii anene mono ensemo elia ya kigati igore twabo gatini gesunteke nene nki bose kyalinge Frida tomanyango azaiga soro goro si bede tware gene gesunte baigora ritkori gimesti mabede yaste koira na chinsa iga chamara go baiga kera twabete togotalera sensemeri ya kigati nigo botinene libwense meli bwabete boko ene kyanga nigo goivi wechiwa ya chestima bwabete bogo korekana ase abantu babete bagotalera nsemeri obotko bogo kiera ritkori igoro nabo igo asbabete bagusiba abanyanyimbo boborendi nabo igo kwiba chiwa ya chestima ikikirerete estima kubora ase orogongo ruausi kurende ninge kuregetindi kyabetege kurwegwa asbali bakubora chiwa ya chestima batamaite aschabere chikorwa nabo igo bakabekemero bere mekano asokwane kyanga estima yabere gekwiranirwa kondo muri kicho Joma Angi abeteka gutalira senseme yo nabo igo gotwariganira orobotira sinchira yobwagale. Chinsemo chinyinge ime county Nyamira na Kisii nigo tiaba chikoborwa omorero eyemaega yegetuo kyomorero gya Ketrako ime county ya Kisii ensemo ya kigati gosaganwa nabakagero bobo ibi emambia ya rero Marieta Engoro ku Wycliffe Ombaki
oyo bonuke nje noyomo wabakori emeremo be company ya Kenya Power okuruga bono county ya Gusii ngima umuriro niwo unyara ko bakogosira gwansira chinsa kianda kya butuko buna banyara ko bakora ufamishi ugo lakini rende una company ya Kenya Power tuatemire sana naba engineer baita so kubwaterana tuanyare ko batokoira ni umuriro asi chinsemo inke buna bono Kisii town ne chinsemo chinde tuiranire umuriro nane ntogenderete process yo koirani kulingana na kirori n'abakori emirimo ase station ekyo niga abaibe ababete bagoikerana obutuko bwa rero na kubasiba abakori emirimo naboigo abarendi bege station ekyo ase babete bakuiba chiwachi obwerania ase station ekyo engane abage koirera omorero kubura ase chinsemo ao pamia station yega banyara ko bagosiba abasigari baito na abakoreri emirimo barenga ase station baba siba chingoli banyara ko bakuna cha chikebo chiriji ko nyara ko ba chi chobwererania se oko samba system ase company mono una matuka ya etire tuatua transformer chi nyinge chi ko igwensemo ya marani ogeka na gochia mono Homa Bay County transformer chiaguro chi nyinge chikoibwa niga ba obisa banene kurwa sekiombekeria ketrako igwetenerete okono no komorero baba gusaba abamenyi be county Kisii na Nyamira ose onde bwensi urabaga konyora omukagero onde bwensi gwaka oroboti ase abanyanyimbo elinde baba kwirerwa egetambokerio egetindi niligo kugura chikebecho bunga yaito ya isaransite omwaka 2018 ekarosiriji koli kongsa ekero konyoro gokonye bintu binga bunebi okoiru kotin efanya yake gateba to wa kwanzi ya milioni sana gososu bimyaka 10 neriji koli very serious longo tebia abantu banga buna banga kogo ikerwa tubatu morembe nabana inchi 9 ama bakole gasiba Kenya Power tobe amo asokulia abantu banga buna aba asengenzo eke no kwene amagendera gusimageka ndiamo na igo toko boria abana inchi ando sia semore kimora role kende gyonsi mokoranga igenteke kirueta Kenya Power to report inchuo bisieito to report elinde tokonyane kulenda e network kiagera wana yono tukwana atulimeti asa nene sana stimateyo nigo abobisa kurwa sekiombekeria kora obutukigia DCI baba wikirana ase nsemeyo na gochaka okora obutuki obutindi elinde kumanya ningo obete gakokora inganeye kurwase egetuo kemerero gia Kenya Power yakigati ginko reporteria Ndizi TV Job Maangi Ndizi TV ningana yogo ichania kegima barule chi transformer chebinyoro barule kobutora chikebo ba main Frida ningana yogo ichani abantu nabaremo main imagine no maite bunanga wa testima tena kerobu yoka ngobwa kubeka nyumbani obvio lakini abantu bari beruseti moyo bakwenda onyika botoboremu ukoenda kuibe transformer orwase transformer wana tebanga tiatondeka res main supply so butore chiwaya chiri ono muntu otakitamenye sensebwe inengana goichani kegima naende inengana ekokinga babiri bono bakumirama gunchara naende inganeye nebwenderete be kumulikirwa ase oboime asingincho nigo nonyanga ekona benyikira na sense mina gusanga nabo bisakorwa ase kampuni eria ya Ketraco ate kampuni eria Ketraco nigo nero egocha yaba geko aligania amangana ali yomuliro oli bwestima babamanya oneria omuliro egocha
ase Kenya Power nabo chikampuni njo kole mirimo yo ase babeta banga nigo gwikira bon babiro koranga obubi babiro komentekana chinsemo ao ase orogongo rwagusi ane mono account ya Kisii, Nyamira, Homa Bay nigo obubi babiro korokananga bwabere bokomentekana ase amatuka wangu eninga twabitokura tugakura maiga ye transformer ya nyosia kuibwa na kitosa banga serikali bono negwenderete eire gechambokero egetindi kigima asengencho nigo ensemelia ya kigati abantu mbayiranga nigerenke bunie okoregerenke ngigo tokensema ya kigati nigo ekwena no muliro gochi asi county chinyinge ime ya Nyanza ntubwate county ya Migori, county ya Homa Bay, Nyamira county nyinge kigima asigo nigetambukiro kebonete koirwa ase oboime elinde abakegurwa bebe koirwa egetambuka timachifirira ngira bakwanera ngani kero konyora ngo muntu akwimuka gukora kero kenga bunikyo ngana yo gwichanya sana kera kuri ngana onye nabo mchiriria mbaroro babete bakonyora sale nene sana ekegera nganyora ngana ni chindagira nchiro chikubikwa safe fridge bakonyora ngachia sali kire kera stima ya berige kwa enda nyamba bwatie backup ngone binte bingi byabete bigotene na bulit kuri goro ekero nga obutki bogendete gokorekana oyura bega kubwa to temo kirigwe igetamukire getindi erinde be kyorokererio ocha sonde bwensi ubwate kerengeri gyokuiba ose bali babere bakoiba bochigari yes getamuke bwenete keiru kigima no Kenya Power yoka nigo babete gotuguta emilioni eyemonuguta ibere kerensa ekero buno koro cyo mulero uri limite nigo litukurigima babete bagotuguta kerensa igonye bairete chinsa 10 na ibere kegero mulero nigo cha kuira na buya ngaito obutuko bwa rero chinga kicho igo gochakira chinsa chirichia saa 11 chia mambi wikera chinsa boseni chinsa tote chinsa inye bose isano chia butuko igoranyorenga nigo baba gotuguta chi milioni chinyinge kigima asebono abantu bunabone taberu getambokero egetindi kigima naende bugotuka namamocho anga bunayo nigo rabo kwirugitambokero getindi keri chiko asebo igo babete bakurwa okoboria uchi asonde bwensi oraba koranga omuntu naraiga obwate chikebo chitali chingiya chitali chindonge chikebo cha Kenya Power na okuma chikebo chestimanchire chichi nabukune kwebolinga onjomboyo ogocha olema watia magena ngaya kurusi kwaya ndilia so Kenya Power Menete baidinga ni yurigererigo igono nayo koletero chiwaya chiringa ochikugora baido sagutoke kana na chirocho ayibono nayo moyibike gima ekero kugora ibintu bona biri to chakolera ngawo gaye kwaletera to no meta se chiwaya chikugoro no meta chiduka chiri yorogongo rwa usi chikoni chiwaya chiri genda gororo tia koletero nge ibintu bya secondary no meta ibintu bya secondary job bya letera iraba ntabange sana ekegera ngere akaonerirwa no muntu muntu yokumba achieta akaiba kwarule bono aye kubwato ni kintu kiri muntu ulita chikumanyanga ntali ya gwachite kuiba na ndonyare ngo muntu yokonere titumumanyiti ngo itali ngayo karabeira isi ukagora nigera koletere michande menene sana yes kegima okuna kusaba gwaito nabo ige serikali ebege gotinye oborendi chinsemo chingabunecho leto betokwana kinga ndorigo chikorora gwakwa nabo igo konyora amakubunayo ase buningani yabeteko mbara bya bagoso memoro berwensakia imambia bono nabanga babiri bagoso asomoro berwensakia bono mambia kerangoli ya Facebook ndizi TV News Digital ndochenga Tom Mosome korwa boma bacho nyaigwa Nyamira batabanga bwakire bya Tom kerandochenga Sarah Calvin Shazi agatabanga good morning koronya mataro niko ndani Ocharo William watching in from Sensi Kisii Kerondo chenga Dolphin Moraga tabanga good morning Job and Frida. It is a special beautiful day. Our mercy Lord has blessed us with may I wish my family, parents, friends, all fans of Ndizi TV without forgetting my enemies to have a nice day ahead of them. I'm watching you live from diaspora. Ocharo William watching live from Sensi Kisii ndo chenga Sarah Calvin Shazi good morning Koronya Mataro. Nilishabikiri Sarah karibu ndani ya show ya Ndizi TV. Shazi no musai. Karibu sana. Welcome. Chomosomi kuruma macho Nyamira County Nyaigwa kile buyando chenga Honorable Julius Omosomba pamoja kuru Amakara Settlement Scheme Nyamira County. Haron Martin watching from Nyavisia Masige West
Kisii County. Yuni yule mmoja awatebanga following live karondo chenga esimiane ara charalira. All right. Naenda gaba kwenda kutewanga go. Say good morning to my dad Joseph Toroli, my brothers Wilfred Toroli, Dennis Toroli, wote wako pale maili mbili, bila kusahau watoto wangu Stacy Bosibori na Angel Gloria, my cousin Milton Mosenti from Omogonjoro, waambie weekend asubuhi njema. Good morning, watching live from KSA. Boaza B Bosco, good morning, watching live from Gary Town Home. Alafu ndo chenga Rotha Wines, watching from Unyagatanyi Keole ndani kabisa. Ndo chenga Jared Orure Matureti korua ase chinsemo chiria Chenya chiche tebanga watching live. Lydia Mose watching live from Enkinda. I think I will never be able to sumuru wele wensaki abana mambere abo manchumuri eri yako yenda gusanga na mtu yoto ujumbe yake nke bwitrasi namba yesimi 0792192834 eri ndo beko gusanga na mtu ekerengeli kyabo ogendera go pin location yabo wega sensemeri ya WhatsApp gotorikere ujumbe yabo nsemeri channel ya WhatsApp Ndizi TV News Digital, wega sensemeri ya YouTube so Ndizi TV News obeko gusanga na mtu ekerengeli kyabo. Sigo mwanchu Ndizi TV bunabo tambe ntunda akabere nigo toko batoko murekera amangana aire obolito chinsemo chiria chama gazeti askinde twende kunyolinga emambi yabono nigo turabe togusanga nere Mr. Elvis Omboto oyo ole ase chinsemo chiria chama chengumbu ense ya USA omochie okorokunga Dallas. Tadi Dallas ya bosongo. Dallas in tadi Dallas ya machengumbu ase arabe gusangana intwe emambi yabono ningonya ko batabinga balia muri abaunjuriya gendra kobeka ebitabu byeino ensemo ase njo nigo turaje gusanga nere igoro yobuya bo gutumeka amaliko bose okugacha amaliko ase ebyasara ebyakerero chinchira ao turabe tokwegenderelia ase ebyasara no munjulia ochire nkuma ime na isiko yorogongorwa gusi ase goikera bono iga agenda tekuru obosemi obonene asinsemo chiria chema chengumbu kolende obongaini obo waye ole enseria ya America ndote kuboleta asense ikyo Kenya igo nabo konyo gwatabulire gento kera konya so bonjere gwa Frida igo genda watengera Ndizi TV kera chikuraga ensa monenusu ndobe tokusanga nere Mr. Elvis Omboto korwa ase kampuni ya Pico Consulting live korwa asenseria ya Dallas USA ase igo mwanchu Ndizi TV ngochikwanda torasomo timoko oromoke kolende ekero turachkwirana tuchikumurikira ama gazeti tobasa gusuka kwena turaseka tambe. Ndizi TV obwansu bwomogusi Gochaso mwanchu muligiriri bwe TV ya Ndizi TV mbiyamano asoko tochora kobekita sini kia uwanjete toma ujumbe ngayeli takuza gochase namba 15601 ubwatia marago na gachora Ndizi TV koba egita sini kia ugie TV kio mwaka asama miranyo akuza awards 2024 SMS yeye telikona chakende boigo na bugu wake kura yao wetera senchira yomtandao o www.kuzaawards.co.ke Omurigiriria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigiriria na gutusira kira rituko asemerubirio yeito yonsi chinsemero ngebere naire bono onye kendegia korekanire aseke nyurukiao ekiota geto tumanye asubwango mono abonda isi veke nambeye asesemi yao enoti isano na ibere inya isato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo elioto akere
ase n'abasaki baito baikasure na kubeka roboti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwabekire simu yawe ime Gendo tikeria kiya senseye buna komenya buyake bochenu na kiye kugeregeta seni kya Ndizi TV togokoretero muroberio bwo komenya okuya bwo bwiga tutebe abantu abanene boka kusenone muntu ndi bwensi nabako nonye muntu ndi bwensi nonya rero iga oiso konyora kwanyore head injury nabo konyoranga e problem ya gochire. Sasa pneumonia ni infection yenye inakuja, si ni infection, ni kitu ni una breathe in hiyo bacteria, alafu ukitibiwa inaenda inaisha kabisa, so haiwezi kukua transmitted kutoka kwa mzazi ikienda kwa mtoto. Kira ritko ria ijuma gochaka chinsebere goika chinsebere ne nusu chia mogoroba no senduwa manke igoro yobochenu ubwo mubiro igoro breast cancer screening inabo umuntu atakire buyekorera every month siku ya 10 after period ubwo bekara buko gotera turi kunyara gukora mirimo yago na kiga kora togotena wabira umuchando gakarekera bwagotire turi kunyara gukora imirimo iri kwengo kora umwana ataraike myaka 5 mutabwati kenda gwekorerere bweka nigagokorerwa so ibintu biri abareri bwo umwana bakomukorera karo moke na bibigo shape e future yo mwana yo gojumoto okomenya okuya kego chenu ritukuri yuma chinsebere chabutuko no moiroroye ritukuri yuma 3 chinsesano na ibere nenusu chamugaso na Evelyn Osero inyora obochenu bwo mubero na bwo obonda bwao omwanchu muliriria bwa television ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuliriria television yao na mbegemo yomunwa bweke gusi bono onye kubwate nganende yonsi yukwe murungania wosoko menta na bogo toikera asugo twakiresimi asinamba notisano na ibere inyisato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo gose otorikere yukorike ase email ya ndiztvnews@gmail.com voigo na bugotonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook, YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na voigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News na bo ogututarira sikia bisichito ekyo kirebo siobwe chiro ya embassy ekeroko genda nyakoe ase bara ekurwa Kisi kogenda Kisumu. Ndizi TV omwansu bwomugusi omwana bwembe bakatebya omwana bwenguko ngaye omwana bwembe bakaboli omwana chingekero chomugusi nyangweso ni ngenda tingokora nyangweso nakoire ritime kora nyorenga bi oretera abantu simanya gitinge tuabeta wanjirerio nanjire kera ritukori Alamisi enseye monenusu ya Maragoba echinenchi ngekero chomugusi tukuna gukwanira entekenene no kuinyorania igwa azetayo no boli ore na mukaye oranyora mangana manzu budaya oika abantu baitu bamanyena n'abagusi bale abantu basomibwe batwale chisemi chinyinge lakini mbabwati insoni unatokuna okwerega obunobukano obukano mbwa gatumekire engagi nyani cyareko yagiye baba yagiye timoni jo magazine beni na igule beni Maragoba maokoro nsara maya patina bagubuleba engenchende omuntu ureko bana abantu abangai naenda abanne iga bare ko mwachinga njo n'echumbu cyo komenya asinga kiriaro ninga kiegochigocha kira rituko lia Aramisi wanzire nsemo nenusu mpaka ase umuroberio yokwera nomoiroroye rituko ria ijuma chinsa isano nemo chemugaso nasiko gichana womokunguzyo mazyo miaka yako manya barubero semo ke mwana wokunguzyo mazyo miaka yako
abana barwero omwana wembe bakaboli omwana wenguko ngaye Gochaso mwancho murigiriri bwe TV ya Ndizi TV mbiyamano asoko tochora kobegeta sini kia uwanjete toma ujumbe ngayeli takuza gochase namba 15601 ubwatia marago na gachora Ndizi TV koba egeta sini kia ugie TV kio mwaka asama miranyo akuza awards 2024 SMS yeye telikona chakende Boigo na bugwa kikura yao wetera sinchira yomtandao o www.kuzaawards.co.ke. Ndizi TV ubwansu bw'omuguzi. Vyake gima mwanchi muliyeliana ndito ukwaligania ase ndunda ya kabere chinga kitogente kusanga imeyomorolyo bwensa kia bono mambia asentunde igani goto kumulikira alire obulito asensemo ya magazeti kila sensemo yane ndabe ngumulikira egazeti ya Daily Nation ekaranguli gazeti ya Daily Nation page nentangani negolingana limwamu ndocheriro bulito gari nga floods plague kerondo chenga mulkibe gazeti yo amulkere nga toigo nigo yabirga koleta imichande nene anena sensemeli ya maroire kironga serikali yabirga kwanekia nga abantu emerongo etatu na bane nigo babiri bakonyorekana n'uburoire bwa kolera kirondo chinga chibiche chene kirigani n'abantu babiri bakonyorwa kwa neto igweyo kirabo mulkete chinsemo ekyo cyabere chikonyora imichando Mancho murigere nigo boigo muri kibegazeti ya muri ketenga nonye tenge yigendete kwa nekigwa sensemeri ya Tana River ni gabantu babere bakoetera amakongu chingaki omugiro bwo benyegitari ogendete kwa nekiwe page ya 5 na limo na bege page ya 5 na kabere ni muri ketenga niyo asobweme abaigo ACPG yentangani nigo emurikerete na ki online learning egendete bakorekana anene ekero gwataranika kwa bere kwa nekigwa ngati yabo kiwa bali bakorukura singa chitali kwenyara na bali bakorwa kurase chinga chiri chikwenyara kero omurikibwe gazeti yo amurikerete nga mbaroro bagendete kwenyorera chisemi abotumeka emitanda yekerero nonyanga abande nigo babiri bagotigara mageganga nige serikali yabirike gutumeka chi bilioni 32 asoko enekia ngam chiskuru nchabete chikoegwa chi tablets chi laptops na boigo chi projectors erinde koenekia ngam gutumeka bare chinchira chekerero aboiga CPG yentangani nigo emurikirete na kibono omorandi yomo agenderete kubolibwa mabulyo anene ekero amangana mubwaterneti ase okungainerele kwena na emirimo gochiase chinse chichisko asabeire gakoira chi million chimi isano nemo wega CPG yentangani nemorekerete na kibono omorai wense osewe omorai wense abete kabutianigwa ase ensemeri omorai wense Vladimir Putin abete kabutianigwa ase owaswa asobokoreri bwa miaka 5 na mo erewosyo manchi muri ndo chikoigora page 22 to kumurikirengana ijya asobo mesepeje yentangani nigo bayigwe muri kerete ngakibono abayigereri bobo ne bomwenye bantu baganire lichiko liriga lya sensemeli yabali babere bagotibongo gose gotachirwanse libeli gokorerwa amonchire chika kimuri kibegaziti ya muri kirete nganigo omuga koyomo yo bete gakotokikana namamocho yo kumutachiranso munyaruka bw'imyaka 15 yo bete kagusibwa emyaka 20 abete agakobwa tukwanda chikoli lya CPG yakabere to muri kirengani ngikerire tere kobwa to kabaga CPG yentangani ane muri kirete ngakibono mu waziri bobole mimitika linchuri nakibana rachikoba koka wikirana bosiwe bunge sekwerelia amabolyo ayamabwateranite kobatkana
no koreto boy butari oboikerano asensemeri y'umutenereri y'umunene o NCBP abeire kagotubuterare okobwatwa kwayo gusokobekwa byara kwaye oigase peji ntanganine murekerete igoro yebango y'ikinyumba cy'irigorire nsekegima asensemo ya kyare yachakire kurigia abanyene chinyomba bose chi landlords naboigo abonchereria abakabake inde kwene kyabnango sangereria bali ebango monchumuriria aina rairo bulto asepeje ntangani egazeti ne ya Daily Nation togosuka ase gazeti area ya The Standard ndochenga engana eire obulitoke gima ningana erengete etoigo ime yechinsemo au asabonega obwoba chakire gokina igoro yogo chikoborwa kwendagera kobwatekana nembure yego salia ebimeli naboigo kubeka emegoko ase chinsemo au engana abire koleta obwoba ase abantu abange nigo toigo yabete igego somba naboigo gosalia endagera nyinge chinsemo nigo boigo etoigo yabere igego siria amagima aye imensemo elia ya river pekera nensemo elia anemono ase ama endagera osmikwa anda inse yegendo kurunga pekera irrigation scheme asebono iga boigo chibando chabeti gusaligwa ensemo elia kuikira bono iga nigo chi omugondo wechi kachiri bubere ensemeria ya mwea obeire boigo gogo tichwa na machi na boigo engana bekwirira etoigo enyinge ase ensemo eyo nigatia mangana agendratemi ensemo ya Kenya na boigo ensemo ya Eliud Kipchoge nigakwerera buna abete gago chererwa na boigo goikira gosona no ase umtandao oria umtandao mitandao maiga yogo kwa ya Kiptum ase au kwanera amakungu abetega gwete na boigo okoramu okwabete okwirira nonyanga no okora kwa kwira nanse boigo ni gazeti ya The Standard komulekera igoro Yorogongo Rodia Mount Kenya asukunguzana kwa bero korokana komente kana ase Orogongo oru toskabose kase peji ya kabere ni gobono iga ni gobono abale mitinsemo abantu babere bakorra obokongu maiga yembura enyinge gotua naboigo kwirira ogosaleka kwendagera niga machayu abeire gakwirira ebimelia ebinge gotakina buna enchera bibwenderete engana abere kwirira amakongu ase chinsemo anemon ase Orogongo rwa Rift Valley county Orogongo rwa Nyanza na boigo chinsemo chiria cha coast na aboigo chinsemo chiaga chiri ange Orogongo ruria rwa Mount Kenya ase bono abalemi babere kuralinga nigo barochinga endagera edabege ukina kubwatekana no gosaligwa kwebimeli elinda kona kinga ababeire bakonyo mbajiko kushikonyora hasara ere enene toskebosio kuika ase peji ya gatatu ni gotebanga obugima bwesese na butomenyete ase chikambi na boigo obumenyo obwegeka ase chinsemo ni gazeti muliki gazeti ye aukwanira amagima amakongu abakenya baendate komenya ase chikambi chiria bose chinsemo chiria cyokonyora obumenyo asegeka ase abantu bali banyolere ogwakwa ne toyo ase ukwaniranga ni wikira bono batamayitinga na kyamagima abo ara chikoba yemaega ye toyo gosalia obumenyo bwabo ase boigo abalimu naboro nabaiboli babeire bako orokinga enchira amangana ndrache bono nigo tutarocha sensemo erengia emaiga ichiskuru gosie kwa sabatebanga osie ko wichiskuru asike ketambe nigo korachi koirania chisemi maiga toskebosio wika ase peji ya kane nigo Kipchoge abere batebanga abetega gwetira amakongu amange na boigo gosiria abasani abange babo bakarusio bosani ase ale emaiga yogosira kwa ye Kelvin Kiptum asiga tiabantu babete bakomomochia na komogikelia na tebanga nigalenge maiga yogosira kwa ye Kiptum ingana baide ko tebanga ningana yogo ichani kigima
ase abete banga ningingane yabon yabete igikuirira engane yabete gekuirira nonyanga konyora ere konyora chinkongu chingaki ale gosom ale gokora minyokaye as igati abantu babete bakomo goserelinga nigo barabe bagosamba ebinto biyaye nabandi tebanga nabarabe bakomuita goseria obugima bwengana abete korokinga kwirira ama no okora kwaye koba kwirana nse tusikibuze kase page ya gatano nemo igazeti ne ya The Standard ni gomokonyi bumurai wense Rigathi Gachagua abeire gagwe sokia bene nako kobarigania Martha Karua omurai bwekiama kelia giana Kenya nabo igo omurai bwekiama kelia gya Jubilee oyoro omuliki obotambe ose omuliki omonene Jeremiah Kioni ase kubwatirana nere linde konekinga ensemeria ya Mount Kenya nekonyora amagendro buna ebwendrete asabete otebanga ensemo yaye nigo ali ange yemaiga yabaraya bukwaligania omoroberio ose kwaligania egeikare korokunga Limuru 3 Limuru gatatu erinde bachikumulekera igoro yamakongu orogongo rwa muntu nyarwanda gwetera anmono ebyama biri bikwamereria eserikali ensemo yaye omwaziri olia autenete ababukoli emeremo Moses Kuria nigo abereka komochia abarai abagendrete na siasa ase orogongo roli anmono asakuwikilia egekoro ase ababunge bakorawa na ndindi nyoro babete bawikirana egeikaro kyumurai obomokonyi egeikaro kyomokonyi umurai bwense Rigathi Gachagua nabo igokurwa ogosangireria ase egeikaro kyae nabo maiga ataraika ensemo epeji ya gatano na kabere ni kumulekera igoro yo muswada bokuganya ku mwaka omo waziri bobolemi Mithika Linturi isiko ase omurai olia bose omubunge olio bomura John Wamboka abeirega kulikera ababwatani bense icho ya Kenya igoro yo muswada olia begete bose we bunge yu gakobaganinga mbaba okora byasara binde byonsi nere Mithika Linturi asinginchu wikera bono iga nigo abekere umuswada bosyo we bunge boko mwaka isika sabano babero sabanga ondeta yoba bwenda tokora ebyasara nere mwanchu mulinze TV page no nchikoikera omwali okumulekera ayale ime yegazeti area ya The Standard mwanchu muriele kirangoira na gazeti ya Daily Nation page ne ya kabere nigo tokumulekera engana erengete lichiko libonete kubwatigwa ase chingaki abana babiri bagutibongwa ekero mwegereri bwobone bw'abanyabantu abereka go isoke bene nabo igokobworia nga lichikelyo liberi gokorerwa amoncherelyo ayamagega yekigambiro ekenene kikyabetege kubwatuka omusacho yomo oyikonyoro osibirwe emyaka 20 ase okomutecheranse omunyaruka bw'emyaka 15 ase negetenga nigo kolengana kero abeteka kuigirira nigo babete bakweneka nga nigo omunyaruka oyo omubero oyo likoro kenga eroberega koba omonto monene kero omunachibina mugure tande abeteka kuligereria nigo omusacho oyo abeteka kuligereria section 8 5 ase ensemeria sexual offense ase nga ni ase kebunge kyatanga nigo kero montago tinna kungaine osekero monyaruko yo okurigelyo mubero ye nande niga kungaine nga oberika goika emyaka 13 nigo omugako yo atabwati mamocho ego manchi murigelia bataka kwemanya sobo ime ngaki kebunge kibonete gukorerwa amonchiryo abo kwenyorera egazeti ya Daily Nation page ne ya kabere boigo ase page ya gatatu nigo emulikerete ansemeria AI artificial intelligence technology nga kibona yaberike gosira anene chinyumba cyobaralia keronga egikaro kyabene kirabike gochaka ime omucho Nairobi ritukolerero asibarabe bakumulikera igoro y'obutumeki obumutanda oyu nga kyobere gokonya abantu abange nandenchiraki barabe bakuyotumeka ase okwegenderera bayase page yo ya gatatu ane mulikirite omurandio yomo
ase Elieta James Wanjai oyo berega kubwatiraniwa n'amamocho yokorya chishilingi chimilioni chimi nemo asaberega konelia bantu nabo igo akorya irangango cyari kuba emirimo wochya ase chinse chiri chesko ekera bangi babiri bagwesoke nabo igo kwemurungani gwakana chibesa ase birengo asikolinda beteka gwikirana ase nsemeri ya Nairobi nabo igo kubolibwa amabolio alengete amangana yemirimo eyo beteka kuriera era abantu ochiko basoke gochya ase chinse chitesko posika bosio goika ase page ya 4 nigo emulikirita amangana alengete chisemi keronga umuliki gazeti yo amulikirete gosikwa bosiko kwigurwa chiskuru ase gikageta manyiri asikolinda amulikirete ngani go gwatana ne kokonene kwa berego kwenikigwa gati ya borkigwa ase elekirga ngabali bakorukurwa singa chitali kwenyara ningo bagendete go chandika anene kero bataraba bakwenyorera chisemi achinga kyane kiringa bali bakorwa se chinga chikwenyara ningo bagendete nemero billion yogo soma gutumika emitandao yekerera kero umuliki gazeti ya mulikirite nga nonyamaga ya serikali ko gwatuka chi billion emerongeta na ibere gocha ase chiskuru ase kwena na ebintu byekerera na chi laptop chi tablets na bayigo chi projects chi ruta ase linda ko ene kyanga abana nkonyora bali obutumiki bw'emitandao yekerero akolene ninga yana kiringa abange mbaraba bagokonyeka ko bwatikana n'ebintu ebyo ekero no inaba orokyo bonsi babere bagwesoke nabatebanga nonya babere bakonyora amayigerio igoro y'obutumiki bw'ebintu ebyo byekerero asikolende goikira bono igamba konyara goikirania chisemi gutumika imitandao iyo kegaranga nigo abange babeire bakonyora makwa kubwatikana netoigo iyo yabeire gekubanyora agosika bosio goika ase page ne ya 5 nige mulikirete county ya Nakuru asaba menye kora sensemeri ya mukuru wa Nyatoro ime ya Kiambu we county ya Nakuru bagenda takwerera salenene anena sensemeri ya balimi asababere bakwane kyangani igembure yiga yaberige kwirira lira bakwanyuka na bigo korosi metare menene ase abamenye benseme yibale no ubwoba asababere bakwemurungani nganonya ne serikali yaberige kuruye kuranga babakonganya tebaraba bakoyegwa ali bagagosembara babakorokererwa ase babwenerete konganya goche igo kotaka kwemanya salary y'abalimi babere bakonyera kora sensemeyi nekinga kibagendete ko enyorera osubendete komenyera obwoba nyore gazeti ya Daily Nation page ne ya 5 ase page ya 5 nalimo ni yamulikirete amakwa yaberega koretwa netoigo anene yakuru ase county ya Tana River yaberega kwaniki osumuliki botamba sensemeri yobochenu aberega kwaniki anga babikire mirubelyo asoko ene kyanga ngotanga bali okwambukira kuburire bwa kolera ekeronga babere bakwene kyanga abantu 34 nigo yaberege kwene kigwanga mbabwate oburire bwa kolera wega CPG ya 5 na limone muri kiretenga chinga kyo murayibensa beteka kuruguchika igoro yo gutaburwa which slums sensemeri ya Nairobi nga kibana bamenye kora sensemeri ya Mathare slums bagendete kwemurunganya se babere bataranyora ase bakomenya uboncherelia nigo babere bogotini na gusamangana nigabere kabotinena sensemeri ya mukuru kwa Ruben chinga ki batamaiti ekyo bwende okora CPG ya 5 na kabere nigiye muri kirete umwaziri w'uburendi bw'imeki Vere Kindiki chinga kyaberega kuruguchika nga bari bamenyete ase ensemeri ya Kijabe babe bakonganye bakora sensemeri ya magayo gukora etaro ya bene goika sensemeri kera negetinga niga macha berika go chaka goichura ase ensemeri yereri
ekikeretere kurwa uguchika nganigo erachiko bagakoreta mako manene ucha asa abantu bali bamenyete ensemelio mwanchi muri ere akaita gwikiragabu no to gwikira omwele bwo kumurikira magazeti eri tukurerero asego mwanchi muri Rinze TV boy goto genda to kumanyinga aimambia jabono nigo turabe tugusanga no mogeni ito ayemo ase mukurwa ase enselia ya machengumbu ense ya USA umuchie o Dallas amalieta nigakoro kwanga Mr. Elvis Omboto estorati kusangira igoro yobuya anemono obo bwa data busi kugacha amaliko mate data sikigusi no kugacha ebi nigo toratebenga no kugacha amalito bose otwara obobisi bose amangana ali alengete e kampuni yao anemono as ebyasara bigendrete gukina ebyasara ebyekerero asigo kera chikuraga ensa ayemo nenusu ndochiko beka mitambo yito kegimana gusanganere asenchira ya bene ngoma nchumurire antugendete kwirobere boikirano tukwire ya mase mogoika asensemeri ya US erinde tobeto gusangana mugeni bito abeka gotwa wasemia kigima mbuya kibororo ayabuno monchirire kero gukoro bonchirire bwabo nubwo nete kugachamariko ngakyo gutumekeniwe yawo stock yawo nekerengo kinganana na kiyere igosanga lento sumuru biliga bwinsakya bona mambia obeko wesemia amage kondo mwanchumurire teto saso mutumokomoke igo tuskatonyegera joma angi ngoira nare no mugeni tubuli tukurerero erinde mobe mu gusanga amange Ndizi TV ubwansu bw'omuguzi bono gakimbororo kiobo no mugondo yone esuguma yoka ebalirete burure ine guliangire komera chinsaga chioka yani chiangire ngakibo nkieke bono neliro balibe nobo tunabuka nabwata gakinyombali mugaka misati kakiobo tunabwata obosini ninga siara bwakure kaibona ngosora ngainande nkorusyo botubonde kaki omugondo okorara bosa mungina yangu na cheiga toba na wasiwasi ndiro imeyeduka ya Enokem chinyakeji chonsi pi utachakireri na gweli chinsaga tocheka pechi esuguma chionzi ya duka kieye Enokem Agrofet mubuye boko top mboro nakikwayeroka Enokem Agrofet Agrofet nabante obo twabonzi no bogotoka tambuli echi chonsi pi nojire ndombo mintu maibagotoka kwanda maya bosongo yeto mata bosongo nsa nje nachire ayo mongina malise nje tikamanya ko chikora ko ryo chombe asenge ncho chombe chito na nanyo amayogo nongo yanyorabwe Enokem minyoka anga waikire sokere keke ga mugaka gatimbu yamono sana mugaka misati ondeta naliyobo tubwechi insaga tindaga tekonya chiabo eli peinene raisi bana mubuko ngomenche nabanganyara kogora aye bakwa ford mugaka misati ndeta naliyo spinach igobana lira baliane wasa kutora wasi ende sinali chinsaga chao chiangire gaiga ira baba gopima bako tingi kifanya kusime kwororo kwabeko ibintu byakoraki byasa seria kakitiga minyoke woteba Enokem Agrofet omugaka misati nde ondeta naliyo spinach okorobosongo togoita bwango minyoka chogonsa namaine ayirira natalira eduka ya Enokem emiryomo ky'obusongo erikwenyorera amalyogo y'ogusyalira ebimeri endagira n'eki supplement kyetugo amalyogo y'ogusyalira ekenyambi chimbusuro amoyo ebicucu by'ogotuga egatiya yanda mange nabo kubanyora emiryomo ky'okisi kenyoro Farmers Cooperative Society eywerange na Market Plaza goshe nabo kubanyora opposite Shell Petrol Station eyokale ya Karukiro Falcon Petrol Station bono niko bachakira urusagi rwaborondorogia imeye chinsamo chiri cha yogo angena yogo primary wigo naboko bakira eshimi Enokem Agrofet, one harvest at a time.
gocha somwancho murigiriri bwe TV ya Ndizi TV mbiyamano asoko tochora kobegita sini kia uwanjete tuma ujumbe ngayelie takuza gocha se namba 15601 ubwatia marago na gachora Ndizi TV koba egita sini kia ugie TV kio mwaka asama miranyo akuza Awards 2024 SMS ye teliko na chakende Boigo na bugu wake kura yao wetera senchira yomtandao o www.kuzaawards.co.ke. Ine kwa beri gukuriye chimashini chingia echura tumeka semirimo yao bono lichi buyao na lieli etuka ya Gusi Star Shop ibyo gotoke miyomo chokisi nigo yakoletere chimashini chingia echo chikutumeka segeka aserigo lirigiya nigo bakone chimashini buna bono chitinga chi electric motors chi generator air compressor water pumps chi battery demolition breakers submersible pumps welding machines chi machine chogosona car wash machines electric routers diesel engines lawn mowers total tool and machineries chi engine egatie chi machine chinde chinyinge batalira seduka yabo imeyomo chokisi asebali nene kuruchinsamo cha kisi kogenda Kisumu azamagacho Agusi Plaza ground floor room number 6 Wigo urusege runde nigorore angene bengi ya Family Bank imeyomo chokisi na boku bakirisi mgwetara namba chabo Gusi Star Shop nedukore gene asoko gure bintu bigutumeka sege kege tambe asiri guridense agerera omubogani ofanisi resort Nyangongo numubogani uratimuke wegokie na gusanga mune amatao wikabasani imeyo mubogani uyo nigoba bwate obukoreri ubuya asaba kuri imirimo babwata muzika nigoro n'amahariganyo y'obuzera cindagira bakoresha nigo kire cintuntu muno asebo igoba bwate kirumucingiya ase oralire cindagire kiga mbabwate kinyumba cyo korara ejo kire cinkare kibwate bitande biya byarire buya nende cincanukirage mbabwate swimming pool asura ako pali buya kogendrete gusangamo nabalya bwanjete imeyo mubogani uyo nigoba bwate wifi TV ngiya asokwegokya na kwene kibuna tuli gweterwa na kende gyonsi ekyo kiraso mtandao onye kubwate omuyigonde bwensi omusangerekano osuda bwenyangi mbabwata sura akorera umuyigoyo asobotorera ubwigoromono mbabwate bwigetiyekiya asabana bakogosoreri na onye gwanjete massage aiganao tutarerero ejubwerolera ya onsi ayewiko munyene twakere simi usego talera chinsamo chito chemitandao Ufanisi Resort, a good place to be. Spexels Opticians abubarase kliniki kya gudika imeyomo chokisi nguro bare obokoreri au burengeta maiso nigo bakonia ebirore na korenga maiso wetera chi machine chekerero chubumanyi bweigoro bono nkwanchira barechi insurance ikobwatia AAR GA Insurance area ya Liason Eagle Africa Kenyan Alliance Pioneer Insurance Lucent Health Amoneria ya Star Discovery. Karibuni Spexels Opticians Good Car Clinic Kisii Town. Hii ndio kliniki bora ya macho pekee yenye mashini za kisasa na za uwezo wa hali ya juu. Tuko na madaktari professional kabisa kama Daktari Sigei na tunafanya free eye test. Mimi ndiye Daktari Sigei. Hapa kwetu Spexels Opticians tunazo frames na lenses mbalimbali. Lenses ambazo zinasaidia katika kutatua shida mbalimbali za macho kama vile kutoona mbali, kutosoma maandishi za karibu na hata kupunguza mwangaza. Asomo chokisi nigo bagotoka angene dukene ne obonchoreria ya Shivling Supermarket na boigo ebenki ya KCB. Mabwate boigo eduka imeyo mocho Nairobi asama gacho a Balfour House, Kimathi Street, Mbarabare na Java House. Asamanke onyeko ganetie konyora obokoreri asomo chokisi bakire simi wetrase namba 0110505501. Noria otagetobokoreri imeyo mocho Nairobi na boko bakire simi ase namba 01
10001333. Spexels Opticians, macho bora kwa wote. Omoibuli koiru mwana we skuru mbuya korende nkobwatire skuru kikwa moira ebyo konyora migirio yebirengo byigoro Potters Premium School nao bagosoera ime nigo babwate ebirasi kurwa playgroup PP1 PP2 grade 1 gwika grade 3 eskuru nigebwate aborokia babwatu bumanyi bwigoro na boigo baisaine nigere nsemo tabwatirioge erengia asobosomera mbabwata magacho yekerero kurwa bali ndagira ya balanced diet nechigari cyobosombi nkwegeria bale amangana y'ubu Kristo eri ukorongeje chimbwa cyabana bamura n'abanyaruka nero eskurugia asumurubyo CBC imeyakisi nigo babwate ebirasi bibwata mabaga manene laboratory ibwate equipment chonsi naboigo ribagari nene aborokibwa bakogosorelia mbabwate music classes, swimming classes, computer studies, home science, young chef classes, Kenya Sign Language classes, naboigo clubs and societies. Utarigutiga magiga, chigosori chonsi. Admission nigegenderete. Nigo bagutuka ensemo ya nyatiko. Angena mwisho walami. Chikilomita isano chuka. Kubuase tauni ya Kisii. I love my school because it is the best place for learning. Welcome to Potters Premium. Vakirisimi asenamba enotisano na ibere isateyemo isano ne moibere isano ne moibere isano ne tu inye gose enotisano na ibere yemo kianda isano ne tu isano na ibere isato isano Potters Premium School nyorero mwana ribaga genkyo Enyagitari ya Worldfit Health Center iyi gutuka imijyumu cyokisi nigikorwa bukorere bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals, tunabanyagitari tusomete enchira ya kawaida yo kurwalya marwaire tukuruka nka conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chisinya gitari yeito ntutoko make sure nga tuapimiro murwere bya twakorera diagnosis boigo mbugwato bokorera bonde buna general consultation okorengwa as laboratory nutrition services nutritional assessment weight management sports nutrition natural and organic eating plant based nutrition no bondo bonge. So na kitoko karo montachiro bisito to make sure nga twamwa device nutritionally nga kya kwerena nga kya guitanga ko soko nyora morwe ito gutumia amarioga kawaida aito gutatu na conventional medicine twatumia mariogo akurwa sendagira munabono vitamins ama fatty acids na ndito mwenye gutumia amariogo akurukunga herbal medicine no tole enyomba ya Uhuru Plaza Gabo Songo goroba ya gatatu erumu 307A and then tubwate branch mu Kibuye Doret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 and then tubwate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. Worldfit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Wima Electricals and Electronics ni wauzaji wa bidhaa za kuunganisha stima na pia bidhaa za elektroniki zinazotumia stima kama vile televisheni, hoovers, decoders, birika za kuchemshia maji, mashine za kunyoa nywele, DVD player, bulb za aina zote, power extensions, consumer units, showers, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breaker,
pasi, insulator, testers, meter boxes na zingine nyingi. Kwa mengi zaidi, watembelee mjini Kisii katika jumba la Gusii Plaza room namba G2 au wapigie simu kwa nambari 0715009827 au 0718607462. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Peak Uniform and Sports Center niko bakoroisha na koni chiangabuna chi t-shirt chiri cha round neck na chiri cha collar t-shirts nkoni abali chi sweater t-shirt cheme kone minge na chiri cheme kone metambe nkoni abali bitamba byo kwaraburere na biriya byo gutuntuba emeito nkoni abali chi tracksuit chi pajama cyo kurarira emipira yengoyo y'amaguru amonelia ya netball nkoni abali chi socks chi jezi chi tie chi skuru asebo igoba gokora embroidery nkoroisha bale chi sweater aseba kubeka amaliko yani labeling boigo nkoroisha bale na kone changa cha KMTC egatiyo bokoreri bonde ubunge igoba gotuka asamagacho abaraka building imeyumu chokisi ayu ale angene supermarket ya Shifling ugose nabo owakira Ruth Esimi wetrasi namba 0720398360. Peak Uniform and Sports Center. Kwikira bono ayebunu mwagachi kwa manyire duka okugenda kujya ibintu byose biri gukorera imirimo yawo. Osmo Traders Limited niko babwate kitali cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igokubeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo ekikobe kwesiko babwate sanitary wares ubuna chising chibakuri chete cyo cyonsi showers, towel holders, soap dishes, racks, mirrors na hand basins. Chirangi chonsi chiriya chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiri spray paints no chire mbabwate chipboard buna chips and boards, MDF boards na chip boards. Ebinto au byo gukora plumbing buna PVC joints, PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods, hood screws, chingulu chonsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers, banyore old Sansura building angena Kisii main bus stage gusua Kisimi ase namba enotisano nebire eye mokianda inyeisano enotinye inyeisano nemo. Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. Wamanyirenga ubugima bw'amakeya bwatakira umwana ubwatubumanyi ili kwegendera lyasama tukale busyo bono lyatirimba Technical and Vocational College chinsemo chiri cha Gisusu niye kubatuka amasomo gucyasabana ili kwenyolera ubumanyi ao ine umwana uguni yakora class ya 5 na 3 ugoseta cyetu gukora sukuru nakurete class ya 12 gose niga bwatubumanyi gite atagite konyora ubumanyi bonde bono lyatirimba Technical Vocational College niko yakwira mabaga aseje course abuna bono mechanical engineering aseba kubundusa welding and fabrication, welding, turning and machinery egatiche course chinde insinse ya mechanical engineering mwigo mbabwate course na building and construction aseba kwigiri masonry, plumbing egatiche chinde chinyinge mbabwate school of hospitality aso kwigira fashion and design, hairdressing, beauty therapy, garment making egatiche chinde chinyinge mbabwate kwiga masomo a school of business asomano ga wanjiro gosoma supply chain management, sales and marketing, business administration egatiche chikosi chinde chinyinge ene sukuru bwatachinge karo chingiya eyo boigo ewanjira abana gosoma ase abomo eri kwenyolera ubumanyi ubura abakonya samatuko ari bosyo. Naitwa John Anyona, funza mechanical engineering. Tuko na workshop kubwa iko na machines za kisasa, tuko na computer numerical control machines, CNC machines, tuko na milling machines na computer numerical control lathe machines, na tuko na manual machines zenye ziko kwa upande ya chini kidogo,
Kwa hii mechanical engineering tunafunza option ya production peke yake. Jina ni Jeremiah King Nyabuto, ni mwanafunzi katika fundi wa maji hasa plumbing. Nilipojiunga na hii shule nimekuwa nikijifunza mambo mengi kushughulikia mambo ya maji ya mabomba na maji ya mifereji. Kwa hivyo kuna vifaa nyingi hapa katika nyanja hiyo na walimu ambao wamehitimu sana. Joseph Odira Kawala. Mimi ndio mwalimu mkuu katika hiki chuo cha Nwai cha Riatirimba TVC. Ni chuo ambacho kinapewa jina ambacho tutaita kwa Kiingereza Center of Excellence kwa mambo ya mechanical engineering. Kazi yetu hasa ni kupeana mafunzo ama skills ambayo tunataka wale wanafunzwa hapa wanaweza kufanya kazi na wajilipe. School fees yabo nigegukwana muno buko asamange batarira stinsa mu kiri cy'agasusu bose bakire esimi. Amaryogo yemete nigabeire ricibwa se amarwaire au nonya nayasinyire ase kinyagitari. Super Medical Center egotoka somo cy'obusongo nigotokwegookeria kurwo bwenya wetrasa maryoga yo kurwase chinse chesko. Ngurwaria tora marwaire buna ulcers, cancer, asthma na yanda manke ayokoringori wa net machine chaito. Ngoro Cross Mora daktari kwa company ya Super Medical Center egotoka somo cy'obusongo igangurwari tora marwaire amange. Ande karabu ajine ndobwate chi machine chigo kumureka cyarora ingikero bobe. Tigo kumureka umubiri umugima gwansera umutu mbaka inse na ikigo tatengikere bo ya marwaire kyobwate twamanya kwa maryogo abana abandi machine yengo murekera yarora mitando kyabwate twaba maryogo itongo ikale mbali neba no muchiokeroka neba ngiri golisi ya maryogo itona bakugwikera neba Mombasa onya koro ekara wakire simi na bukurwari ikasomo cy'obusongo ase stage y'ekigari otwakire simi ase kinamba kikobwatya 0737746368 gose 0712526764 n'abantu abange bayeteire gana inde babwenire igo tutwara bwoba bunde bwese akara bwakire use kwaranyura maryogo munari nyagitari kwangire koigubiya moroire munari ale chronic nkonyarwari tole Chombe chiboli hani cyatwarira amageca nda nteme ko kisibika kabisa kageteboli kisibyo sibya engombe imanya ko bangatiri koreta mabere pia ni ngamabere ngasiri pinga ne ngana mageca kai mwaga misati kayo mongna kale ro kale kwengesa buni ke cyanga chitsikale tata atali angara ngo sibya njombo minto abo konguna nyorire ga chombe cyane ho kikabwata mageca mange sana oro nataka ngandi sabunye yo bosie nabana tebe tukuno musani ona gante nango kora ikabire yiga basi nchisibye misati tichibwati tichifata ya mabere misati ingaki ya squeeze na jombo sibeli sabuni ngakikali kwanya kuibwana kemo ana kamunkeke misati tiga konya goteberera neti abantu so musano na gantebya manya iga esabuni eye gusibikianga tali chiombe hono buna nengire buya iga tiga ne bintu ebyo mbigo gokonya nakiwata aba nekuruko eduke yego ruko enokem agirofet egotoka imeyo mucho bosongo bosongo sita naende bono engoko kwandete engoko ndoche ngi yaga iga ngokeye omuiri getakagura na bugateire iga igwa na kikale enter tebwe kainde bone cyane kiri gaiga nepeti na kicho chikagara echiana tata echikore gusunduka yanyama lyanyaka ni garo chigoro mogaga misati amaryogo ye chingoko no ndagera wateba chindagere chingoko no chire chindagere chiombe no chire ekena bono nenda no kinayo chagire ndagera kurororo chindagera bakone chingi echikomenta obunyamasi se loka yawo yango nyoliga neligo liyabo talirigo lilo kwa boy neligo liligo kwa no mubuko umugaga misati na maene abusi wataba no enokem agirofet tinkoliye barieteri ayenda iga
Agrovet Enokem Agrovet diabo diasoire misweti kangenda nchikuri bona konko ende ndora munna malisera buli uri mugondo ende motebye ngamangana nale mangana abere buyabo egera nchikugura mario gaya none ndagira yechingo kwechi namaine tarira eduka ya Enokem Agrovet imeyumo chokisi banyore ase nyumba ya Kisi Kenyoro Farmers Cooperative Society eyurange na Market Plaza Goshe na buku banyora opposite Shell Petrol Station eyukale ya Karukiru Falcon Petrol Station bono nigo bachakire urusagi rw'abarondorogia imiye chinsamo chiri cha Jogo ange na Jogo Primary Wigo na buku bakira eshimi Enokem Agrovet, one harvest at a time. Gocha sumwanchu mudigiriri bwe TV ya Ndizi TV mbiyemo asoko tochora kobegita seni kia uwanjete tuma ujumbe ngayeli takuza gocha se namba 15601 ubwatia marago na gachora Ndizi TV koba egita seni kia ugie TV kio mwaka asama miranyo akuza awards 2024 SMS yeye teliko na chakende Wigo na bugu wake kura yao wetera senchira mtandao o www.kuzaawards.co.ke. Mpendwa msikilizaji, ni Daktari Mama Nakaima, daktari wa mitishamba, daktari kutoka pale Ukambani. Kliniki yangu ama ofisi yangu inapatikana pale Kisii Nyamatalo Junction. Nasaidia kwa mashinda kama bile ugonjwa ya UTI, kisonono, kifafa, tumbo inakusumbua kila saa, kichwa inakuuma kila saa, miguu inakusumbua kila saa, macho inakusumbua kila saa, na upande wa kizazi nayo nashughulikia. Yani wenye wanapata mimba kama zinatoka, mwenye akona infection sehemu ya siri nayo nashughulikia, mwenye hana nguvu ya kiume nayo tunashughulikia, na upande wa ndoa yani mapenzi tunashughulikia wenye wametengana na wenye wana yani customers kupitia biashara yao nayo nashughulikia, na mashinda mengi sana. Kwa maelezo zaidi ni 0757